Ассаламуалейкум, қадірменді достар. Алғашқы влогымызды Б лигасынан бастап отырмыз. ДЧС және Арыстан командалар бүгін өзара кім мықты екенін анықтайды. Темек шегіп жүретін судья сен ғой, бірде бір 4-ші минут өте тартысты кездесу. Айтпақшы, инстаграмға салынатын фотолардың авторы осы Була. Маған ренжімеңдер. Пенальти болды ма, болған жоқ па? Арыстан 2-1 жеңіп жатыр. 3-1. Жаға жыртыс ойын болатыр енді, айтатын жоқ. Міне, штанға сал! Арыстан! Өй, мен арыстандарым дейді ғой. Болжамыңнан секіріп атсың ғой? Жоқ. Толпаның арасында қалып қойдың.